Ayan, asin na ginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina, viene Diego rumbeando. Nasasabutan mo ba ang tigtataram ka yan? Sobre contraba, Garinig ko man kinasasabutan. Kamu po mga tugang, nasasabutan nindo yan. Mataram sa para, opo, nasasabutan niya. Uy, mali na hapon, Joshua. Yes, maray na hapon sa imo partner, isang panibagong edisyon ng Pinky On. Salamat tabi man, senyor. Kumusta mga tugang? Kumusta Ate Angel? O kumusta partner ang sa imong aldaw mo niyan? Okay lang, napipirot na ako. Grabe na ang kabasugan minitra siya marilitana. Masara mo dyan ang pagkaon sa ano? Masara mo dyan ang pagkaon dyan lang sa may baba ta. Sa baba kan DCGB. Tapos magpadumang ka sa may, basta sa left side. So dati tigkaunan mo. Masaram ang pagkaon ngunyan niyaon dyan. Mataram kan sa mga paradangog ta. Kasabay na ako. Sana all. Basog. Iyo talaga, ano po digdi, masiram talaga so ano, masiram ta sa pagkaon dyan. Ano po digdi, lanchon silog, Wow. spam silog, tapos may kasarabay na tuyo, un alma dice. tapos may mainit na sabaw, tapos nagpapritos pa kami ni Trasha ano po digdi, ano nga nito? Sa tusok-tusok ba gabi? Fishball. Fishball, kikiam, Oh. tapos Orlean. Wow. Uy, maray na pagkauto dyan sa, ano nga nito, ano dyan? Gracianas, dyan sa Bicol University. Yes, nakakamiss. Norin ko ta makaduman giraray. Pag may manlilibre na, Pwede man, magduman, tapos KKB, trash. pwede. Sabi ng trash, iyo nga yung ate, basta nga ako ngayon, maidlip muna ako saglit. Uy, magmahon daw ako. Oo, nata. Siyempre, tabasog. Wow. Pero ano daw pagbasog niya, pwede makitang garay na pipiro to na, no? Data na aram. Yun ang pagkaroon tayo sa masunod pag nag-ali na kasi. Yung mo na yung ganda, no? Sige, tinawan mo ako kay idea para sa aga. Tapos yung sa aga, papasolohan mo na naman Yes. ako. Okay lang, sanay naman po ako mag-isa. Baka may gusto po dyan mag-iba sa kuya. Mag-iba pa uli. Magdira naman kamong merindalan. Dahil na, pamanggihan na, be. Wow. Pwede nila akong i-text sa number na 0915-415-4899. Again, 0915-415-4899. Or tikwilan po nito kami sa Samuyang official Facebook page, ang DZGB News Online. Ikabe, kung sisay man ang gusto pong makipag-date kay Joshua James Bino, pero all expense nindo yan. Si Joshua lang, maiba lang. Pwede po nito siyang apudan or i-text sa number na 0966-537-2351. 0966-537-2351. Oh, yeah. So, ngayon na pagkahapon, perang aldaw na sana, makakaligtas na kami ligdi sa programang Pink Yun Mo Baby. Mapagalan pala sustiniran ang ano pa digdi? Programa. Programang iniyo. Mauubos digdi ang utak ko. Ano nga, tangay Angel, may utak ka. Di ka sure. Anyway, pauli naman gara si VP, ano? Oo. Nagkapirang mga oras na lang. Ibaad lamang, pag nakarecover na si VP sa iyang jet lag, makakabalik na po siya sa programang Pinky and Mo Baby. And sa Ainhapo, tapos Morning Hili. Ibaad lamang igwang pasalubong na tilmok buda pinangat hali sa Amsterdam. Hindi na ako nakakata na kitilmok. Baad po igo dyan sa Indo. Di na ba ako nakakata na kantilmok na yan? Masarap magaya, masarap magaya natin dyan. Oo, masarap lalo yan kung libre. Yes. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ngunyan po na pagkahapon, pag i-restoryahan ta ang tataramo na. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Alumaad. Alumaad. Pag maliklom Joshua, iyan so kay Paul. Ara mo daw? Ano da Joshua ang ibig sabihin kan? Actually, ang mga paradangog tango niya na medyo kaedad ni Kuya Junapolis, mga nasa 60 plus. Mga tataramon. Pakaray nga yan, Zanbe, kung gusto mo nga ma-off air. Aram iyan na word na iyan, mga alumaad.
Pero sa mga kaedad ni Trasha Marilitana, tapos nag-star digdi sa City, medyo day nida aram, day nida masasabutan ko anong ibig sabihin. Yes, araw ang mga kaedad ko, fresh na fresh, 18 years old. 18 years old niya, 5 years ago. 5 years ago. Ano ba, Joshua, ang ibig sabihin kan alumaan? Yes, ang ibig sabihin para Ate Angel kan alumaad, kung sa English nga damp or moist. Kaya parang pag nagtatagistay na baga, masuryo si mamang mo nga, pumpuna na nga sinalabahan tabati nga alumaad na nga yan. Ano ibig sabihin kaan? Kumbaga, madali na siyang magmara. So medyo nag-aagaw naan pagka mara niya, tapos itong sumay dumog-dumog pa. Kumbaga, medyo moist na lang na diit. Spell moist. M-O-I-S-T. Moist. Oh, yes. Ay. Wow. Salamat sa kuyang professor dyan sa College of Arts and Letters. Bala na ka mag-isip kung sisay dyan. Ara mo daw ang gustong Pero bako po yan si Sir Nino Luz. Bata barkada ito ni Direk Edwin. Maraming na pagkahapon po kay Sir Onin Luces dyan sa College of Arts and Letters. Si Koya. Si Kuya Onen. Oh, yeah. mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? So yan po ang tataramon tayo ng pagkahapon, alumaad. So ano nga yan, Joshua, ang pagrurunan ta, habang ano sa tuyang mga parantabay, ang nagahalat na maunog, so sa indang nilukay, alipot to short ni Tatay Jun, dahil inabot niya so linukay na darako kasubago. Sana all. Ngayon, kay Papa Mar. Ano ba gare-restoryanta ko ng Joshua na Yes. pagkahapon? Kang mga nakaagi baga Ate Angel na aldaw, pinag-istoryanta kung paano ka makaka-move on. Ngunyan, pag-urunan tata, kadalasan baga, paghali sa break off? Break up? Paghali sa break up, kadalasan baga naradangog ta, pag madali na mag-break, hahanapon ko muna ngayon ang sadiri ko. Na-experience mo na yan, nataramon sa sarong lalaki, na hanapon ko muna ngayon sa diri ko, magduro distansya na muna ngayon. Dahil, kasi feeling ko nakukurnian ako sa mga siringkaan. Mga panganong may hanapon sa diri mo, nawawara, ipablatter mo. Dagito na, dagito. Pero tunay baga Ate Angel na kumbaga hanapon man agad ninda so sa diri ninda, kumbaga aramo ninda, kumbaga mahanap sinda ki space para sa diri ninda, mahanap ninda so mga mahiling ninda kung ano sa mga sala na nagibo ninda or kung ano to sa mga dapat i-improve sa diri ninda. Kumbaga ito so paagi ninda tangani na maka-recover duman sa breakup. Sige, yun ang pag-urunan tayo na pagkahapon. Yes. Puro na sa nakita Iyo, ikaw man sa nabala ka, lagi kitang naging ni VP. puro breakup nga pigo para Puro fight ano nga kay. niya, puro pagkukulugan kang buo. Garo nga mga makulugan ng boat kay ni. Oo. Sabi ni number 1 daang pwedeng gibuhon. Iyon, give yourself time to grieve. Pag sinabing grieve, magluksa. Correct. Kasi so, okay lang ngaya na mag-ibig ka, okay lang na magkulong ka sa imong kwarto. Parte da po yan kan, lalong-lalo na kung grabe man itong pagkamot mo duman sa imong jowa, sa imong agom, or sa imong partner. And time will come na okay lang na may mga times na kay puwanan ta mag-ibig para at least mabawasan. May mga pagkakataon ba kay Joshua na sukulog kibuta, data kayang itaram and na-express ta siya through crying lang, through pag-ibig. Kaya okay lang da yan. And ano po digi, it takes time tanganing mahali man luway-luway sukulog kibuot sa tuya. Correct. Buda mas marin na baga Ate Angel na kumbaga nakakahibi ka, at least na iluluwas mo, na i-express mo so na mamati mo kaysa so pigikimkim mo lang baga or nakakulong lang sa laog kang puso mo. Sa posa. Sabi digdi sa thoughtcatalog.com, sabi digdi, I cried for about 2 weeks straight when my boyfriend broke up with me. I was confused and in denial. I felt like there was this hole inside of me that was never going to be filled again. I couldn't believe that the person who once told me like, I love you to the most forever and always and don't leave me. Sabi ko nga ni Ibaga, pag ikaw binayaan or kinulugan ka, isipon mo na day siya kawaran. Isipon mo na mas may
mas may tawong maabot dyan na makakapagtao ka itong sa mga kakulangan niya, and at the same time, magiging rason tanganing day po kitaan makulugan giraray. And magtatao sa assurance na magtiwala giraray. Yes. Bati, makulugon baga talaga ato Angel sabot. Pag so tawong nagpromesa sa imo na day ka babayaan, iuso ng bayat lugod sa imo. Hindi, di ko man na-experience. Confident. Pero kung isip-isipon bagay, yung baga manang no? Pinangako ang ka, tapos, Di babayaan ka man sana yes. pala. Okay lang iyan. Sabi ni don't rush things and let time pass. Yes. You'll eventually get exhausted and run out of tears before you even realize it. Trust me po, tiwala ka mo sa kuya na after nindon ma-realize, mga after a year or after a month, matataramid ko, iyo, nag-ibi ako dumay. Garib, uulo ka na lang po nito itong mga pangyayari sa indo. Ito ang saro sa mga senyales na talagang fully recovered ka na fully naka-move on ka na. Na pag nararamdaman mo sa mga pangyayari, ko ngayon, inibian ko ngayon, tumurasa pa ngayon. Diba? Ayan, okay lang na mag-senti-senti kita, magmundo, mag-ibi. At least, makaluwas na mamatayan ta na day kaya tang itaram verbally. Oh yes. Ang mga nadawag nindo mga tugang halian sa mahiwagang bertud. Ni Madam Angel Ustas. Oo, gari. Marami po ako yung mga experience na siring kaaya. Pero pag may mga friends po kaya akong araw yung mga taramon ko na okay lang iyan. Okay lang mag-ibi, di ka lang mag-ugot. Number 2, Iuan. Let the emotions flow, but don't let the breakup consume you. Kumbaga talaga, okay lang at Angel na express mo sa mga namamati mo. Ang advice nga rin at Angel, surround yourself nga kan mga tawong pinagkakatiwalaan mo na pwede mong i-release sa mga namamati mo. Tanganing, kumbaga, piliin mo sa mga tawong masasabutan ka na dumang ka mag-share kan mga emotion o feelings mo. Kaya sabi baga, piliin mo nga ang mga barkada sa imo na sa iling mo, totoo and makatatabang sa imo. Bako so mga barkada lang, pag may kaipuhan sa imo, pero time will come na pag ikaman nga na nga ipo, day ka na nga midbid Joshua. Number 3 po, you are stop blaming yourself. It's not your fault, darling. No Yes. relationship is perfect and there is no use dwelling over the things you could have or should have done to save it. Di mo da po para blame or di mo pagsisiyo sa diri mo na, saan nga ako nagkulang? Anong nangyari? Yes! Mayumo ko talaga boses ni Madam Or Angel. day man, di lang ako nagkakanta for the sake ng pinky on mo, baby. Ayun, day mo man kay panan baga. Day mo man, isipon mo na lang na unless ika talagaan may kasalan. Isipon mo na, bako ito say mo, bako ikaan may problema. Hindi ikaw, kundi ako. Ikaw ba na dialogue sa sarong movie? Oh, yes. Na, parang, saring kaya nagari, hindi sa iyo ang problema, ako ang problema, arag-arag ka. Sabi digdi, lalong-lalo na kung ika man, aram mo sa diri mo na di ika nagkulang kasi indong relasyon parang pigpiling mo man sa iya na suportado mo siya sa gabos na mga bagay na tigigibo niya, di ka nagkulang sa pag-ataman, pagpadaba. Sko daw. Sabi nga ni Bagarigat Angel, if you fought until the very end to keep it alive, then you should be proud of yourself. Kung aram mo man sa sadiri mo na talagang pinaglaban mo hanggang sa kaduluduluhan, maging proud ka sa sadiri mo. Kumbaga, nagkapit ka. Di ba? And aram mo man sa sadiri mo na kung namamatian mo na ngayon na may something na or dahil na ngayon maray ang pag-iibahan nindo and you tend to extend na maghapot kung kumusta, kung anong nangyari. Tapos siya na lang ini talagang day na nagparamdam, day ka na tigsimbag, day ka na malinawan ka mga latlat. Day mo sisikan sa diri mo. Kasi ginibo man ang gabos, siya talaga ang nagkulang. Yes, kumbaga Ate Angel, maging proud ka na bako ikaso nagbutas. Oo, kung ikaw man so nagbutas, bako ikaso pinaka source kang problema, di ba? Oo. Bako ikaso nagkulang. And kung nagbutas ka naman, isipon mo na, pinag-consider mo naman gabos, nagtao ka chance, nagtry kang intindihon siya. Pero may mga scenarios na maski aram mong padaba mo pa siya, pero kay pa naman talagang i-let go siya. Kumbaga,
imbis na pagparaisipon mo kung ano so mga sala na nagibo mo, di ba? Di mo na pagpara-blame ang sadiri mo sa mga bagay na bako man talaga ikaw ang nagkausa. Sige. Gari talaga sa mga... Number 4 question number 4 na pwede pong gibuhon iyuan. Distance yourself from the source of hurt. Sige, putulan mo na gabos. Putulan mo na ang gabos na kable kan kuryente. Ano na yan, Joshua? Yeah, sabi ni Gat Angel, it's probably best to cut all sorts of contact with him after the breakup. He is the source of hurt and you have to stay as far away from that as possible. Sabi ni avoid texting him, calling him, or even stalking him online. It's better not knowing what's he's been up to because you might see him move on faster than you and it'll just hurt seeing him get on with his life without you. Yan, tama ni Ate Angel, sabi mo na digdi, kung maganda mo na siya pagpara-stock, tangan hindi mo na maaraman kung ano sa mga pigigiribo niya. Takon halimbawa, mahiling mo na maugmahon ni siya na wara ka, mas lalong maging makulog, di ba? Again? Nata, what's wrong? Wala lang. Inaalala lang ako. Wow, siya na yan. Naiman, kasi kami mga babae, dinamay mo na naman ngayon kami, Angel. Gusto mo sa ngayon sabihin na ikasasadili mo. Kasi nabanggit ko na ini dati na ang mga babae, whether we admit it or not, na talaga ang mga babae, mga paranoid yan. Aminan mo, maski sarong, si jowa mo, si May, pag may ginibo ka lang kaya na di ka nakapagpaaram sa iya kung masiin ka or di ka nakapag-chat na may gibong lang ay ako tas nagahuron ka mong duwa, di ba iiwalon ka? May, di ba tama ako? Dahil lang nagre-revoke si Joshua, tatotoo iiwalon ka kaiyan. And iyan talaga, saro yan sa mga kasi sabi digdi, pag nahihiling mo ang sarong taong online, naiisip mo kung sisi ang kauron niya, baka may kauron na siyang iba, baka mas maugma siya yung kauron kaysa sa imo, nahihibi ka! Lagi mo kasi pero based on experience ang pinag-share mo. Oy, iyo talaga, magtubod ka mo sa kuya ang mga lalaki. Maski, may mga memes baga naglalakop na maski ngaya sa pagkaturog, pag napapanagginipan ngaya kang babae na nagkakaigwa ki affair or na may ka-text, may kauron ang sa indong jowa or partner, ang tendency kan, kinaagaan, iiwalon mo ang lalaki. Totoo yan, pero yun ang Diyos, dahil man ako tigpangaturugan na arga. Yung mga may mga times talaga sa buhay sa mga magrelasyon na pati na sa nabaga panaginip. Nakakasabay sa totoong buhay. Oo nga ni. Kaya sabi digdi, distance yourself sa nagiging source kan sa imong kulog kibuot. Na ikat mo na ang gabos na koneksyon kung nag-cut ka na kan sa imong gabos na koneksyon. Di ka na magamit kay ibang account para i-stalk sa imong boyfriend or ex-boyfriend or ex-husband. Mas lalo kan tigkakulugan mo sa diri mo. Pinag-cut mo na kani so communication mo duman. Tapos nagagamit ka pa kay ibang account. Dahil ka mag-otek, babae. Araw-araw talaga. Oo. Kasi kami mga babae, araw talaga kami kayan. Nag-overthink pa lang kung anong pinggiri. Nag-overthink na halimbawa, perang minutos lang ngayon din nakapag-reply. Kasi replyan na yan. Replyan na yan si May. Tagtagan, mag-iiwal ka mong gawa. Pustahan kita. Kaya yun po ang pinakasaro dyan sa mga ikat mo na gabos na connection mo. Avoid text. Day mo na po siya pag-text, day ka na mag-call, day ka na mag-reach out. Na kung siya mismo na desisyon na, let's stop this. Tama na. Putulin na natin to. Kung mag-text ka pa na day ka man sana ma-replyan, mas lalo palugod na kulog. Kibuot. Yes. Problema lugod lalo iyan. Diba? Tama ako? Yes. Number 5, it's okay to be angry as long as it doesn't consume you either. Yes. Ano ang ibig sabihin kanina? Sabi ni Angel, okay lang talaga na madagit ka. Basta dahil ka magpalamon duman sa dagit mo. 'Di ba? Na nakagibo ka na lugod ki mas ikakaraot pa kang sa diri mo. Halimbawa nga at Angel dagitong kang maray. Sa sobrang dagit mo duman sa boyfriend mo, patilugod sa mga friends mo na dapat pwede mong ma-sharean ka mga problema, pigi-iriwal mo naman lugod. Yan. Okay lang da na madagit ka, basta day ka magpakaon duman sa dagit.
na mag-iba ka na lugod pati sa mga tawong nakapalibot sa imo. Minsan bagat angel, sa mga tawong nakapalibot sa tuya, friends, family, during break-up or after break-up, yun sa mga tawong masasandalan ta. Di ba? And natural din sa inda na after ngayon, syempre pag aram nilang nakulugan ka, ang tendency ka yan, madadagit sinaduman sa naging cause kan pagka-hurt mo. And yun ang magiging right after effect or right after reaction ninda. Kaya di ka muna magpadara duman, okay lang na madagit. At the same time, di ka magpadala sa imong sadiri, di ka magpadalas-dalas kan sa imong mga desisyon. Next, number 6, be the better person. Yes, kumbaga sa breakup mo, itong maging tulay. Motivation mo. Yes. Tangani, mas ma-improve mo sa diri mo, maitama mo sa mga mali mo and all. Di ba, Ate Angel? Sabi, along with the anger comes the desire of revenge and justice. You're going to want to hurt him and wish him nothing but bad things. And if you do go through, please, I hope you eventually realize that it's a waste of time and energy. It's not worth it. Sabi nga ni Ibaga, tanganing malingawan mo na siya, i-distansya mo ang sa imong sarili at kung napupuwede pa nga ni ikat mo na ang sa gabos na connection mo sa iya para at least di ka man masyadong makulugan at the same time di ka naman makaisip kan mga makakakulog pa man sa iya. Yes. Kung sabi ni Ate Angel, don't bash him on social media. Call or text him saying how stupid he was for leaving you or even plot revenge schemes. Just be the bigger and better person. Stay calm, collected, and classy. Hindi mo na dapat anuhan. Ang iba ba naman ng Ate Angel, pag nagbe-break baga, kung ano-anong pagpo-post sa social media, no? Hindi, try ako. Pero minsan baga, nakahiling kita sa newsfeed. Ang mga padangog, ang mga pahaging. Dahil na po, yan pag-ibuhon. Dahil lang saro lang ang ibig sabihin kan Joshua. Dahil ka pa totally move on sa iya. Pag nabasa yan ka ng grade sa ino, iisipon niya, ay, apektado hun pangiining marayo. Ang tendency pati ka, uulukan ka na, alugin na nga, ito tao, sa pang ika nakaget over. Number 7, you and try looking at the brighter side of things. Yes. Sabi nga ni Ibaga, isipon mo na sabi ba nga ni Ibaga, ang kada pintuan ngayang masara, isipon mo na may bintana na bukas. Yes, very correct. Kung baka sabi nga ni Bagat Angel pa, sa pagkatapos kan oran ngaya, igwanin rainbow. Kaya isipon na lang na ang gabos na nangyayari po sa tuya, ang igwanin purpose kung nata yan nangyayari. Sabi ni number 8, focus on yourself now. Sabi ni, perhaps when you are relationship, it is always about selflessness and conquering life as a team. But now it's time to be a little selfish and independent. Di mo na sa mga nakasanayan nindo kan mga nakalis na daw na sa pagta-travel, sa pagkaon kung sa insain ng mga restaurant and such, na nagigibo nindong kamong mag-partner. Ngunyan, magaiga kada po kay diit na pagiging selfish na isipon mo na kung anong ikakamarhay kan sa imong sadiri, tangani maging ready ka man sa mga masunod na aldaw. Kung baga dati, sa mga plano mo, permisyang kairibahan, ngunyan, ang iisipon mo na sana, so ikakapaugma mo, sa sarili mo na sana. Kaya ako dati, di ako nagpaplano kan, kito kay man, tubod-tubod ka, tapos pa nag-break, kulog ki pa yun. Pero may solo gaming pala. Oo, solo gaming lang, kung saan magdaw, tara. Sabi ni Ate Angel, all that matters now is you and what you deserve. Pero deserve ko to mag-online shopping ka. Ano ngunyan. Tapos nagaring sa 99. Ano mo na lang sa 12-12. Or 11-11 O wala. 11-11 or 10-10. Yan. Dako lang makaugmahon daw iyan. Yes. Sabi ni number 9, don't give up on love just because some guy choose to give up on you. Yes. Ini so pag-isabi Ate Angel na dawa nag-agi ka sa makulog na breakup, daw manggari paglingawan na magmahal. Di ba? Naranasan mo na yan? Alin? So, aling break up, tapos makahanap ng girariki, kunyan. Okay lang. Di ako maalala. Wala, nag-amnesia ako bikidiit. Pero tama. Yan baga, ang mga babae ngunyan, ang mga linyahan ninda. So, dahil ngayon, mga lalaki ngayon, para rehas man lang ngayon manuloko, they collect girls. Sabi na, di sa nada po na pagtubo dahilan dito po ito pag-iisipon na itong personang itong nagkulog sa tuya. Ang nagkulog sa tuya, the same man, ang gigibuhon kan mga personang or mga lalaking mamimita in the future. Kasi nga ni sabi baga kan
ang fingerprint nga ni ngaya kan tao iba-iba. Ang attitude pa daw ngaya, ang pag-uugali pa daw ngaya. Yes. Naku ang gabos na lalaki, arog niya. Iling nga daw ako. Edo ko dyan. May, if you want further information, further details, just PM Ate Angel. Pero sabi ba kay Ate Angel, kumbaga, daw ang nag-agi ka sa breakup, kumbaga, dahil mo pagpugulan sa diri mo na magmuot giraray. And when you decide na mamuot ka giraray, dapat siguraduhon mo na nag-aigwa ka na nin time para sa imong sadiri, para hanapon ang sadiri mo. And dapat ready ka na sa imong sadiri na mamuot giraray to another person. Yes. And last na ba inito? Yes, last na. Sabi digdi, love yourself enough to know that you deserve the very best. Sabi digdi, you deserve more. Yes. You deserve someone na mas papadabaon ka more than sa pagpadaba sa sadiri mo. Pero dapat inot na padabaon mo ang sa imong sadiri dahil lanta kung dahil mo man ma-acceptar kung ano ka, kung ano sa itong mga insecurities and sa sadiri mo, paano na sana sa ibang tao. Kaya dapat maging confident ka kung ano ka, dapat padabaon mo sa diri mo, tangani maging ready ka man para sa mga masunod na album. Sabi ni Ate Angel, don't worry. That guy who just broke your heart isn't the best because the right guy wouldn't have the guts to leave you. So pinakatama da ang lalaki para sa imo, ito sa lalaki na dahil ka talaga babayaan. Kaya magtagahalat-halat ka. Paano da Joshua matataram na kung ang lalaki, day ka babayaan? Iyan ang sarong difficile na hapot. Pero ang gabos ba kay Ate Angel, kumbaga dapat yaon so pag commit mo talaga duman sa sarong tao na pag sinabi mong siya na, dapat siya na. Nakasalala iyan sa decision kan lambang saro sa salir ninda mismo ta. Natatigidagitan mo ako. Dayo ta. Minsan baga, ano baga, nanunuga baga ang sarong tao na ika na ngaya, dahil ta ka ngaya babayaan hanggang dulo na ngaya kita. Pero sa kahuruhod dyan mabago mo sana pala so ipinangako niya. So it's, kumbaga, it's a matter of pag-hold duman sa pangako mo. Kaya kung ikaw man bilang lalaki, bilang babae, kung mangangako ka, pangatawanan mo hanggang sa hudyan. So ano ang pulot of the day mo duman? Yan. Ang pulot of the day ko dyan, Ate Angel, kumbaga, kung hali ka sa breakup, okay lang na mag-emote-emote ka, madagit ka naman sa persona, pero dahil ibig sabihin ka ito na habang buhay ka na sanang madadagit sa iya, pag-arog itong gigibuhon mo, magiging bitter ka na sa napermi, dahil ka maka-move forward, dahil ka, kumbaga, dahil mo mailuluwas so better version kang sa diri mo. Kumbaga, kung napagurunta kan dati, magpatawad ka manggaray maski padit-diit. Buda maski hali ka sa breakup, day mo ilimit so sa diri mo na kung makamit ka gari ka sa persona, magmuot ka giraray. Ayan po, hali po tabi kay Monsignor Joshua James Bino kan Malilipot Albay. Oh yes. Kaya hopefully sana may naakudan duman sa mga taong ano po may pinagdadaanan mo na pagkaahal daw. Pero syempre dapat madangog ta so side kan sarong babae. Ika ano so sa imong Ang sa side ko ining ano po ang pulot of the day ko na ang kaipuhan na ang gabos na mga nangyayari sa imo. Ang isipon mo may purpose permanent. Ang pinaka-importante dyan na gibon mo, iyon, self-love. Kasi dahil mo man ikaw magiging ready na magkaigon in relasyon giraray. Kung ikaw sa diri mo, dahil mo kayang i-accept kung ano ka or si isay ka. Yes. And answer dyan is, okay lang na mag-ibi ka, ngunyan, pero sa aga, kaya pa na mo nang mag-move on. Dahil lanta, mas dakula ang plano sa imo. Mas dakulaan na malay mo mas dakulang opportunity or mas dakul na mga tao ang mga kapag-appreciate sa imo na day kayang itao ka itong personang dating nakarelasyon. Tumpak, correct, true. Sa samuyang pagbabalik, ako daw permi ako malilingaw. Ano daw po ang mga panitang gibuhon tanganing maibitaran ta itong memory loss. O itong Short-term memory loss. Short-term memory loss. Ako lingaw ko na char. Ang tamang oras sa Radyo DCGB, alas 3:34. An oras hatod sa Indokang Nescafe Classic.
Sulit sa 3 pesos SRP. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generika, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Proto-Martyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia. Aramon ta alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng pataba'y mataas sa merkado. Bukod sa inorganikong pataba, maglagay ka rin ng organikong pataba tulad ng dayami, binulok o pinatuyo sa hangin na dumi ng hayop o compost. Nakatipid ka na, napapanatili pa ang sustansya sa lupa at dagdag suplementong sustansya pa sa palay. Dapat, abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Abonong swak. Sa abonong swak, maaaring makatipid ng hanggang 4,000 piso bawat hektarya. Abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Abonong swak. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRise Tech Center 0917-111-7423. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagiramdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Oy, pinking on mo baby.
Kita na pala ng giraray. Nasimot. Ulo ko nun si Kuya Jun sa imo kan kakakis-kis mo kang braso mo. Waliputon kaya. Maliputon talaga rin sa laog. Nasimot na naman kita. Ikaw man sana. Medyo talis nga digi sa kuya, pero nararamdaman ko, nafe-feel ko. Maray pa ang lipot digi, nafe-feel ko. Wow. Di ba ate Jen? Ang lipot nga digi, garing nga kang pagkamot niya sa kuya. Di ko feel. Malamig na. Ay, hindi ako daw ngayon sa inyo. Pwede tatago talaga rin si, ano? May pinagdadaanan talaga ako actually. Pinagdadaanan ko na yan tatay, maray-maray yan. Pero totoo, paglaog po ni Sir Pio, ibalik mo giraray ta. Mararapunggas ka ta kanin tataping. O inuton ko lang po muna ining public service ni Ate Ange Galero. Manunggod po ini sa internment kan sa iyang tita na si Ma'am Jocelyn Basmayor Vargas. Siya po ang nagadan ka na September 16, 2022 and sa iyang lawas po nakapatente dyan sa Basmayor Compound. Dyan po lang sa likod kan Vinisitahan Daycare Center dyan po sa Barangay Vinisitahan, Bakakay, Albay. Sa mga partidarios, amigos di amigas po ni Ma'am Jocelyn Basmayor ang sa iyang lubongpuan, ia-anunso na siya na po sa mga masunod na aldaw. Diyan po ay nakapatentean na sa iyang lawas sa Basmayor Compound. Diyan po sa likod kang Vinisitahan Daycare Center sa Barangay Vinisitahan, Bakakay, Albay. So sa pamilya po ni Ate Ange, condolences po ate. Yes. And so sa iyang lubong po, ini ni Ma'am Jocelyn Basmayor Vargas ang ipapa-AC na lamang po. Condolences po sa family ni Ate Ange. Sa Basmayor family dyan sa Vinisitahan dyan po sa Bakakay, Albay. So batiyon ta lang muna Joshua, ni maray na pagkahapon ang gabos sa nakaantabay sa satuyang Facebook Live. Yes, sabi ni Madam Chit ate, good afternoon po Ma'am Angel and Sir. Good afternoon po sa imo Madam Chit. And good afternoon man kay Madam Elena Valenzuela. And sabi man ni Ma'am Heaven Olegna, good afternoon po. Good afternoon man sa iyo, Madam, kung hain ka man po ngunyan. And kay Madam Cristita Macandog Golfo, good afternoon po Ma'am Angel and Sir Joshua, watching from Hong Kong. Wow. Sabi ni Ma'am Catherine Nueles Balasan, good afternoon po. Kay Ma'am Teresita Jacobo, nakaantabay ngunyan sinda sa DCGB. Sabi ni Baby Mina Bidar, wow, ganda ng dalawa. Nahihiling ko po kamo. God bless you. Wow, ganda mo din po. Ganda mo din po, kahit hindi pa namin ikaw nakikita. Sabi ni Ma'am Catherine Balasan Nueles, alumaad, medyo mamarana, pero daipa raging. Yes. Sabi ni Ma'am Catherine Redota, medyo dumugpa. Another term sa kamalig na galumad. Iniduman su kasubagong tataramon ta na alumaad. Kay Sir J. Balisora nakaantabay ngunyan from Ginubatan. Yes. Kay Sir Joseph Abela, sabi na good afternoon po Sir James and Madam Angel. Pakibati po si Mama Edna Avila ng Banyadero Dalaga. Hilma Loria or Gilma Loria ng Abelia Ligao Albay at gabos na Avila family ng Ligao from Joseph Avila watching from Makati City. Si Ma'am Presi Luna nakaantabay ngunyan, sabi na new subscriber here. Wow. Watching from Qatar. Yes. Sana tuloy-tuloy na yun, Madam, na pag-subscribe mo. And kay Kuya Ron Aranya, sabi na good PM Angel and Joshua watching from Bacoor, Cavite. Maulan dito sa Bacoor kanina pang umaga hanggang ngayon. Maulan din po ba dyan sa Legazpi City, Albay? Ay hindi po, ma'am. Mainit po dito, Mainit pero po malamig dito. siya sa akin. Charot lang. Maray na pagkahapon muna kay Tita Teresa Litana and kay Ate Jana. Tita Teresa, magpa-check up ka na. Maray na hapon man tabi at Angel kay Sir Eric Bess. Sabi niya, watching digdi Ford Alabang. Si Madam Lorna Arganda Bigkas. Maray na hapon po Sir and Ma'am. Maray na hapon sa imo Madam Lorna. And si Sir Mok Z. Maray na hapon sa mga nilindok sa Lumpayaw. Ano yung Lumpayaw? Anong lumpayaw? Hindi kayo. Gari ano yan? Gari lugar iyan dyan sa may dyan sa may Humapo, Lumpayaw. Wow. Anong sabi ni Maria Aurora S. Mendoza? Malusamog, another salita ng kamalig sa medyo basa-basa pa. Akala ko wet. Sige, digin na po kita.
sa mga tips tanganing mahali po or itong short-term memory loss, itong pagkalingaw. Sabi ka na lang ugo, ang bulong nga Angel sa lingaw, tupaw. Tupaw pala. Hali po yan digdi sa www.mayoclinic.org. Sabi digdi, number 1 na saro po pa rin nung gibuhon, iyuan include physical activity in your daily routine. Sabi, physical activity increases blood flow to your whole body, including your brain. This might help keep your memory sharp. Sabi, for most healthy adults, the Department of Health and Human Services nagrekomendar po sindanin 150 minutes a week of moderate aerobic activity. Kaibahan po dyan itong pag-walking, and 75 minutes po kan sabi ni vigorous aerobatic activities such as jogging. Preferably spread throughout the week. And kung kamo po ang igwanin na oras tanganing magkaigwanin full workout, rekomendar po ang 10 minutes walk throughout the day. At least 10 minutes pala. Sabi ni Kuya Jarel Aranya, Ma'am A and Sir JJB, good PM po. Alumaad, gariso prutas na oval po sana. Ha? Ano ni Kuya Jarel? Ikatamili pa biyahe ka kung pasain ka na naman. Isa ka na gets Kuya. Sabi na, God bless po all over the world. Live this GB app sa Lucena City. Wow, ingat sa mo, sir. Oo, ingat sa imo Kuya Jarel. Ini Joshua so igo kita so candidates forum baga. Nagbakal ini si Kuya Jarel tapos si Ate Sally ki pizza. Tigtao digdi sa DCGB. Wow. Dara ko digdi pabalik digdi sa estasyon. Since ikaw nagbalik digdi sa estasyon, nakatan na. Abutan mo sila tayo dyan, taba kong iyo tatay sa pizza. May next time pa man sabi ni Sir Jerry. Kapupukpuk. Iyan number 2. Number 2, stay mentally active. Just as physical activity helps keep your body in shape, mentally stimulating activities help keep your brain in shape. It might keep memory loss at bay. Do crossword puzzles, play bridge, take alternate routes when driving, learn to play a musical instrument, or volunteer at a local school or community organization. Yung mananggad, tamiling mahasa, mataisan sa imong utak. May mga itong Scrabble, may mga correct. Scrabble, mga crosswords sa internet, baga makan may makukuha ka. Itong may application kan sa cellphone na sa saro ngayang rumble letters, kun pira ngayang mga words ang mabubuo. mga pira na sana ang words na mabubuo. Pwede nilo po iyan na gamiton. Pero nawagmahon ako sa text sa kuya ngunan kan sa kong amigo. Sabi na, ika na sana ang Maray Angel. God bless you. Wow. Father Dave Ramoso kan tagas. Kan kang San Ramon Nonato Parish. Yes. Maray na pagkahapon, Father Dave. Mista ka na daw po, Father. Then ako nakakapasyar dyan. Pero si Kuya Ramir na lang kaya po ang tigi-ibitaran mo. Nagtatampo na po si Angel. Maray na hapon po sa imo, Father Dave. Ako po si Joshua. So nagduman na kikaon. James Bino, pag ako, si Kuya Ramir na lang po kaya ang tigi-agda mo. Pag nagtatampo na po si Angel, kaya, Father, iiba ko po si Joshua pa nag-invite ka. Pero pag dahil mo na ako tig-invite, okay lang po. Hi po, Father Dave. Maray na paghahapon dyan po sa San Ramon Nonato Parish. Dyan po sa Tagas, Daraga, Albay. Next, socialize regularly. Father, nadangog mo po yan. Sabi da po digdi, socialize regularly para po mabawasan da po ang pagkalingaw ko. Lately po kaya, Father, malingaw. Ako na naman ngayon, Angel. Maray pang hindi ako nag-text ngayon sa imo. Sabi ni just a physical activity. Ay, sala pala. Social, sabi ko na sa imo, Father, nalingawan ko na number 3 na kami. Sabi ni social interaction helps ward off depression and stress, both of which can contribute to memory loss. Look for opportunities to get together with loved ones, friends, and others, especially if you live alone.
dakula po pala natabang ang pakikipag-socialize sa mga tawong nasa palibot mo, especially na itong sa mga mahal mo sa buhay, mga friends mo, and especially na kung ika ang naka-istar sa hararayong lugar na ikasana sa imong sadiri. Yes, correct. Next, Ate Angel, get organized. Sabi digdi, pwede kang mag-jot down din tasks, appointments, and other events in a special notebook, calendar, or electronic planner. Uso na ba ganun sa mga cellphone tatin dyan, may mga planner na pwedeng mag-remind sa tuya kan mga dapatang giribuhon. Yes. Next naman, iyo ang sleep well. Yan, dapat pala maray ang pagturog mo, ano? Oo, dapat at the same time, habang maray ang katurog mo, iwa ka po nin healthy diet. Sabi di, number 7, iyo ang manage chronic condition. Sabi, follow your doctor's treatment recommendation for medical conditions such as depression, high blood pressure, high cholesterol, obesity, and hearing loss. Sabi, di pag grabe na itong namamatian mo ng gari, permi-permi ka na sa nakakalimut. Or naapektuhan na so oral daw mong pagbuhay-buhay, dapat natin, Angel, magpa-check ka na sa sarong doktor. Oo. Doon yan sa mga espesyalista na talaga naman makakatabang po sa endo. Yes. So, yan po mga tugang at sa tuyang mga health tips. Hali po yan sa www.mayuclinic.org kung paano po ang sabi di memory loss, 7 tips to improve your memory. Yes. Ano po man? Salbado na naman ang Lunes na hapon sa programang Pinky on Mo Baby. Sabi digdi, hello po, yes, socialize regularly ka mo ni Joshua. Pero gusto mo po, Father, mag-socialize pag ngayon din. Hello po, Father. Yes, maraming hapon sa mo, Father Dave. Sa mga nagaharapot po nindo, trotod lang nindo ang masisimang nangog. For sure, yan ang answer sa mga pag-i-restoryahan. Taod-taod lang po yan sa masunod na programa. Yes. Ang nakaibaran ni po sa Lalo Teknika, si Kuya Jun Napolis na talagang... magpaaram ka tabaad sa Merkules, day ka na mag-programa gimping ka. Tanaw na si VP. Yes. Salamat palang tabi mga tugang sa nagkapirang aldaw na pagtaon nito sa Kuya din. Oportunidad na madangog sa indong mga radyo asin mahiling sa DCGB News Online. Sa aga, siguro wala pa si VP, solo muna sa Ate Angel, kamay atinderan kitang importante. Dahil sanay lang talaga. Alam nyo na, sanay, kung nataarog ka ng mga topic ni, sanay ako bayaan, sanay ako pasulohon, sanay sa ko yung ipa-feel na grabe ang lipod digdi sa booth. Tama na, nakakonsensya na ako. Ang nakakaibaran niyo po sa Lado Teknika. Yes, si Kuya Jun Napoles na matibayan pa sa basketball. Sa IT, yaon si Kuya Richard Astor and Ate Tricia Marilitana. And sa newsroom, yaon si Direk Edwin Peralta and nakamonitor man pirmi ang sa tuyang news manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa nakakaibahan, kami po ang tandem na SM, sabi ni Direktor, salida mo na. Correct. Dahil sa no choice. Sige, behave. Angel, behave. Ako po si Angel Mostaza. And syempre, ingat sa natabi kay May and sa sayang pinsan si Dayan on the way na sinda pa uli hali sa daraga. Joshua binatabi ni mga ipangod. Salamat sa indong pagdangog sa sakuya. Oo. Salamat po sa kabusan na gantabay. Bye-bye. Good afternoon po. I'm